Natu nei tai au te lei alu loa e tu sos Faafeiloaiga. O mai se mau mana whiong pa iau le atua e te mua ai lo tātou whamoemoe. Whaafonga lau whaitawina. Via tu ia o tau ia Iova a wai le lei o ia, o wai whaabavau lava lona alofa. I whaapea atu lava Israelu, e whaabavau lava lona alofa. I whaapea atu la inga o Arona, e whaabavau lava lona alofa. I whaapea atu o e mātatau i le atua, e whaabavau lava lona alofa. O longa malia le mamalo le atua i nei tai au. A wau lele ua siwa le la i lungo pe au, o talatala noa mano le vātea tea, i le alofa ma le anga le leo le atua. Alo fia lea, o le anganga ma le wha moe moe, a wau le mea moni lava o lou ma le i fua mai, ma lou tula i atu, i wha ngunga le lei, ma le mātango fie. O leo so poto, o leo so manosi. A o le pule whaitoa tasi o le atua, ma le wha maoni o le atua, i lo so i fua malawona. E se a tātou te le wha pei fuai nei tai au, ia vi ia lava le atua, e whaavavau lava. E whiele nganga, e vea ai o lo nei tangata, po sa leo whatau waa, e whai mafofonga ar mātou taitai nei Hawaii, sunga ia pasa Tootoomaa e Pese, sunga whawhengainga ia pasa tuilimu manmamaru Matagaluega. O te avatu ai le au whatalofa ma uofolofa atu, i le mamalu o tātou ngaluenga o lo moa le avanoa, e mai mo mai ai i Sauniga o nei Sapati. Ia fia lea o te whatalofa atu ai i le tātou taitai iau au, pasta wiri papu, whaapea whatua i a tiana manofo alo, vi ia le alofa ma le anga leo le atua, o lo moa pea le manuia, i le nai tua tātou ngaluenga, ai Pese le o taitai. E ngata i lea, sunga le autustusio tātou ngaluenga ma te uloa, mo ulua ainga, fia le nganga o te ofolo whaatu, mo whaatalo whaatu, i le suafa manu malo Yesu Kiriso, i le neitai au, mai se tātou ngaluenga, le ainga o whaatuatua, po le ainga o le atua, i le neitai au, mai lava i Australia, New Zealand, Samoa, Faapea, Americanei, le mamalu lau whaingaluenga tōtofio le atua mo tō ainga, Faapea tuai, i le suafa manu malo Yesu Kiriso, tā alofa lava. I le whangaluinga a fia sio na vau a whai eise tasi, o lo wa mai mo le avanoa, se tangata o tātou atunu Samoa, tātou te le lolotu whātasi le kalesia nei, fia la wanganga o te whātalofa atu, i lau awai mai i le nei Sauniga, tau ni whamia tele le atua, i lau whaafonga. Le tula, talaina tātou a ongasa, i le viinga o Saunia lau whai Pese, whaamaurunga i viinga o le atua. O te mawhawhaui, lena nulele, o te ai bea ngoto lela, au tu ailu malo fala, bea e ani fetu ilo bale, bea e ani fetu ilo bale ali bea ngonto lo neila, la mai lena nu tu mau bea e ani fetu ilo bale. I am thinking today of that beautiful land I shall reach when the sun goes
any stars in my crown? Will there be any stars in my crown? When at evening the sun goeth down, when I wake with the blessed in those mansions of rest, will there be any stars in my crown? Will there be any stars in my crown? When at evening the sun goeth down, when I wake with the blessed in those mansions of rest, will there be any stars in my crown? Rapuno mau to all of Sauniga stato talo. Yo wawer mato to ma Silia se. Vinga mar faafetai le tua mato te mori o atu le tua yo luma nei tai au fou. Awa mato te iloa le tua ana le se no le au tausi mla o te tai. O lau la vea i le tua mato wola e mese lanto soifua. Se manu mato te le maua nei avanoa. Faafetai le tua i le faapupuina lau au. Faafetai le avanoa mato maua. Mato wole le tua a mato te le i. Whaalongo mo lato whaafonga e tusa o lau awhiong pa ia. Whaongaina le atua lau auna whaatau wā marawaivai. O se mea whaingaruenga i au lava au whaaleoina lau whinangalo. Ina ia tā penaina o mātou tangata. Ma lava saunia i mātou ma nā wha moe. I le langi ma le ola e whaavau. Whaamnia whaafonga lau nu. Whaamangalo mātou se. Ono o Yesu mātou wole mātou whaafetai atu ai nei. Amen. Mo le atu whaafetai tātou whai pese nei tai au. Tā ua upo nei vi inga. Whamele whesiri pe iai ea ni whetu o lau pane mai. O sini mar wha moe nā tātou ngaruenga o au. Ina ia whaolaina ni a nganga sto tele. O lau walawina ma lau walawina. Ina ia mawhai. O na whaasoa atu lau langi. Le toi whi au muni a le atua. O le toi lawea inga muni. A o le i uma nei pāneta po nei soifuanga. Taile nei vi inga te tonu fo yo lewa to mua atu al vi inga le tātou Lesona. Ine mwhaina tala o wha moe maloto. E ala i vi inga o le atua. Ia tātou tele i vangvanga ia lau ai wha le anganga o le atua nei tai au. Mai al tātou talo wha per tātou Faafeiloaiga. Natu lea le a wha o ngā mailo tuspaia whea lavalo e mai mō mai ai. Wha o ngālo tuspaia. Ia mo i lātou rin tuspaia. Ta tonolo iai nai vaenga. Ta ua i lunga tātou screen au alu whi au. O le tātou Lesona. O le mea tau o le enlightenment. A o le teimio launga. E iai le motivation. Wha malosi. A tauro le Lesona. Te le tau e tau motivator e. Ai o le wha mala maina. O le awhianga pa ia o le atua. Ina ia aua ne o tātou pōngi sā. Pē tātou te leiloa a whionga le atua. Tau tātou mta upu nei tai au. E whaingo whia lava. Whai maile ngana wha Pertania. Life is short. Luinga i wha Samoa e pū le olanga nei. A ola nei man malama mai te tonu e pū le olanga. E whaingo whia o na e te liaina i lau noto. E te tauna i eise suinga. Ai sea, e iei te mea te whaapea o laia te lai titi. Ai tue e moifo, le ata, o e matua. Ai sea, lango i le oalu aisau ma fau.
Ai tū mo toi te pai tua. Just yesterday, I was 21. A te mi ne o toi mawhoi fo, le wo matua. Le matua tele. Pato le winga lau whamtalanga, o le vave o le alo soifuanga. And life is short. E le taula o na wha mai maua so tātou taimi. Tātou te whemisa ai. E le tatau na wha mai maua sa taimi e te itai fuarisha oso. Awa ni mai maua lau taimi e te itai pea ai alu e wha atoese, alu e te wha maulano. Wha alia le lofa o le tua. Pe men whamtaranga tu spaya, awa e te tauia le leanga i leanga, e tauia le leanga, i le lelei, le wala na le tua. Life is so short. You know, ole, soifuanga na ola mai ai a tamu se ia o ia noa. O kangi kausanga na soifua i nei tangata. E amaliwa se lau mantupu o tausanga. Individual. And that's a long time to live. O se wha man yanga foot. Se ia mai te meo noa. Uma le lolo, wa matan whaifo i lalo tausanga. Mai lava le iwa se lau mantupu. O mai lalo le ono se lau mantupu. Se ia uma te meo whanau ngā noa. Wa mata lava o na pa umai lalo se lau mantupu. Se ia whai mai le tangata ne o Mose. Whai mai Mose i le tusi o salamo lo mta kua iwa sefulu. Na Mose o teimi whai tau ia i whai mai. A wau tātou tausanga o wana alfitu sefulu lea. Valu sefulu pe a whai e mōr manosi. Tau nuu mai teimi neo tātou iai, mai whaafonga mai. E laki a e toi o i le valu sefulu. O le average o le soifua o le lifespan o teimi nei o tātou iai. Pe a male ono lima tausanga. Lona winga la, e leo toi tele se taimi. E te soifua ma wola ai. Sa iwa se lau, sa ono se lau, isi, a taimi nei. E laki e o le varsifuru. Po le ongo sifuru ma lima fo. O whaalonga atu i le tele o tātou i loa ma silafia. O toi tele lava o tangata maali liu. O tangata tele i mawhauwhau ifo. E o le oti le taimi nei. A o le nei o tu ifo tu mau. Whai mai le mo nei whamtalanga i a kopo. O lau soifua malawona. O pei o le puao foi lea na ali ali mai. Ma toi mau atu. E whape nā le whatau vaa o nei soifuanga. Ma le pupu o le nei soifuanga tātou te ola me au mawai. Aisea, o le mafuanga e whatau vaa i le nei soifuanga. Lango e iai le taimi e mutai. Anything that has an ending, it's vanity. Aisea, lango e te mea umai. O te avale o fale o mea uma e te maua soifuanga nei e te mea palai. E o foi tangata, na fausia tangata, e le atua, e o lava tangata, e le te mea palai. On whai maila o whamtalanga a Solomona, le tupu poto, e matua whātau wā, matua whātau wā mea ulama. A le ale mea le whātau wā, e te tauna isa mea le whātau wā, ina wa uma sa i linga ma tustusinga, o le poto, whai mai whamtalanga tuspaya, whai mai tusu whailaunga, na usa i le poto a toa manvalea. Whamtalanga lea Solomona. Ai le iunga o na suesuenga. Na sa ili ai Solomona le poto a toa neila langi a toa ma mea uma lava neila langi. Toa fia a va sa ia Solomona. Ai na uma o lona sa ilinga. Na toe fo i mai a Solomona ma whapea mai. Whatawa me uma. Ai paula wale me le whatawa. Whafonga. Whai launum tau pasulu malua. Whai upu e sulu matolu. Sei tātou whaalongo ia. I le unga o ia me uma. O a me uma.
o anga study uma, o anga suesuenga, o langa soifuanga akoa, sa ola, i le tangata neo Solomona, i le o langa o le suesue. Sa suesue, le lalo langi atoa. Ai na wo uma lon sa ilinga fa mai famta langa Solomona, sei tātou whaalongo ia, i le unga o ia me uma, le unga on suesuenga. O le are unga, what is the conclusion o langa sa ilinga? Whaafonga, ia e matau i le atua, ma e ana i ana polo inga. O le matau i le atua, i leo se mea whaatauwaa. Whaatauwaa me uma, a le matau i le atua, e leo se mea whaatauwaa. Aisea, o le matau i le atua, ma e ana i ana polo inga. A wā o mea ia, e te tau i tangata uma. A winga, oe le tamā, oe le tina, po whea lava le atunu. O le matau i le atua ma le ana i ana polo inga. E te tau i tangata uma. Ina wa uma sa ilinga a Solomona. Na le pau wale le mea. Na toe fo i mai ai Solomona. Aisea, lango e tā ua tele. Po whea e te atu whai ai le tala le lei sa moa. Po le ngaruenga, ne atua. Po whea e te ui ai. E tau wha malamaina. Le ato toanga o tala lei ma le ola e wha bau. E te toe fo i mai a. I le usi stai. O mantua lea le songa a stasi fai au nei Hawaii. Trouble ends where obedience begins. E uma whaalawe. E uma mea foi a lianga. Pea o na amata ia o ele usustai. Po whea la tātou te whetongi ai le tala lei ma tātou whetufai ai. E toe fo i mea lupu lea o le usustai. E le sa atu malo langi la tō umai whamea tau le li ia na o le whaitwhingalo le tua. Le ata o le ulanga usustai. Whai mai whamta langa Samuelu ia Saulu. Whai atu le atua ia Samuelu whai ia Saulu. E le Silia e le whaalongo. E le Silia e le taulanga na ilo le whaalongo. E le siri foi le ngā o le mamu e poa. Na ilo usustai. Po le ala le mātanga o fia lau tāleni. E te whaatino ina i Sauniga i te tono ngā ruanga le atua. Ai a whai e te le ola i se o langa usi tai o mai maua atua lau tāleni. E mai le li ia, ai le whai e whina ngalo le atua. This is the most difficult thing e whai e tangata. Because a whai leo ngā tasi le mea lai loto. Ma le mea le whai mai le atua. O na whainga tāne i atu oina sustai. Ai mesia mene o tuina nau. Amen. Mesia atu ina nau. O le winga la lo whamtalanga i le tai au nei le mamano le ainga o le atua. Wa aipo e ola i si o langa usi ustai. Lango i le tāua le tele o whamtalanga ma upo e vivi i ai le atua ma whangaina o tāleni. E mawhaina e pese nei, Sapati. Ai au e aso vai aso e lau vale solo. Na whaafsiringia lea, pe whaamata ua whaolaina oe. E te pese nei Sapati, e au e aso vai aso e alu papia. Alai te tia a kono. Amene. A whai o iaisanga te whapena o whaafonga mai tai au nei. O le whe au, o le toe whafangu, ma le toe whaamanatu. O le ulanga o sustai. Por whātua tua, por matau i le atua, o le walofa i le atua. E tasia le upu le maua umai to tono o upu nai tonu. O le usustai. Ai whātua tua i le atua, o le te usustai i le atua. O le ato lo matau i le atua, o le ato lo ana tu la fono, o le iei le usustai. O le ato lo walofa i le atua, o le iei le upu o le unsai, te mai esu a alofa mai atau. Tau si mai o polo inga. Whai mai whai whamtalanga tu spaya, o le ana o le tangata toa tasi. Uanga sala ila langi atoa. O le ana, sorry. O le ana o le tangata toa tasi. Uanga sala ila langi atoa. O le nei foi, o le ana a le tangata.
to tasi Yesu lea. Fa mai na ana o ia na usustai o ia polo inga lea tua. Se yo o lava ina maliu. Na vea o ia matau blanga ola e tasi ai afe. Na maa ngalo ato ai laulangi ato. You see, e yete mita ato te lewhiwhia upu lea o le usustai. Pa le upu lea is very powerful. E fai si malosi te le upu lea langa ale ele upu lea. Your faith means nothing. Ale ele upu lea o le usustai. Se monu o le isa ngata ato te o mai lotu. Pa wale mea o le ta fau. Fa tari le aso e fio mai Yesu. Pa to ia ta vavai ai tangata moni o le atua. Ma tangata o lae ele o ato tol la to waru ileri. Le upu le usustai. O ila le tatou Lesona. Se mai tau lia foi le tala ia ka lepo mai o sua matai ia na tuli ele atua. E asi le nu. Se na tatou te oa i fa lau i te le tatou Lesona. O le tusila te nome ta o te mana o tatou te pai mo mua ia. Fa tatou ole ia numera. O numera na ile tala le ia Yosua mka lepo pe tau te nome. O i e li mai tusi Mose. Ma o i foi. O tusinga ia na tusia ia te nome. O tue wha manatu mai ai le nu o le atua. O mea na tutupu. Mai lava le taimina o ese mai ai kupito. Se pa ia le taimina ulu atuai. I le nu na folafolina. O le vala lea. Lena tusia i loa e Mose. Fa tonu le atua Mose e tusia me uman tupu. O mea mai lava la matanga. Mai lava i ole i ai kupito. E o i le nu lea wa folafolina. Tusia me uman tupu valea. Ma le valea. E leo se taimi whaingo fie. Aisea. Lango o le memonia e se furu tasi tausanga. O se furu tasi yaso. E paula o aso o le malanga lea mai ai kupito ngai kanana fau. Alana me utupu. O fa se furu tausanga. Ai se au fa se furu tausanga. Se sila. Numera. Lale fa mauninga su tasi lea. E te maua le tusi o te nome. Ni manatu ua o nia o talafatu. Ai li liu le tusi te nome. Te nome lom ta mua te mawai. Te mawai lea. Te mawai le su tasi tausanga lea o tau tala tuai. Te nome lona mata upu mua se yo le lua. A fai maua. Tatu fai taula ai tau iai. O upu nei na fai atu ai Mose ia Israelu malava. I le tū mai o iotana. I le vau. I le ele launga tasi e whea ngai masufe. I le vau o Parana. Ma tō pelu. Ma la pana. Ma hose rota. Ma tisa apa. O le savalinga mai ho repa i le ala e ui i le maunga o seira. E o atu i ka tesa panea. E se fulu ma le tasi o na aso. Se fulu ma le tasi o na aso. A u whata milo nei e le atua. E iei le mafuanga. U whata milo e le atua lo nanu. Mo le wha se fulu tausanga. Se tato wola. Tato te vai. E fia tangata no ese mai e kupito. Te maua tusio e soto. E soto lon ta upu. E soto lon ta upu suma lua. Whai maua. Sila iaia o whai tawina. O lona whai upu na tosu marfitu. Whafonga. O na o malanga lea o le whananga Israelu mai Ramese i Sukota. Pe atoa le ono ngā lau. O afe, o tangata malolosi o Sabbath. O tangata malolosi na e mention mai ngā. E tuspa ia whapertania o rota o mai man on foot. No winga ngā o te maloloa. E lea o wha iai e a whawhine matamaiti. E ongo se lau wafe. A whaila ongo se lau wafe te maloloa. Whapopo ele ma whawhine. O le temi nei. E tele atu le whai numera whawhine nei leo ali. A whaila e tele atu whawhine. No winga e whaaluainga. A whaaluaina whawhine. Winga e awhi.
O inga se lau, sorry. O inga ongo se lau fa popole ongo se lau. Na mole milionga lua se lau. Milionga lua se lau afe. Fa popo male ongo se lau ta manu lua. O miliona valu se lau afe. Fa mai lo fai pole mun muri I foi ai. O lalo ifo. To sumar valu. O a e foi fa tasi mai la tou tangata ese e to atele. Lo winga elena o ta malo loa a toi ma fofili a toi ma whanau a toi ma tangata ese ia. Lena o fa tasi manu o le atua. Lo winga la e te tu o fa ma fau. E pea ma le lua miliona mo Silia ma le lua miliona. Tangata ia no mai mai e kupito. Ala me o tupu. Muri ane o tatou sa idea lea. Mai lava lea miliona na lua. Silia ma lua miliona. Fe mai fam talanga tu sipa ia. Na le to lua ai la ua. Na uru atu. I le nupa ia. Mai le miliona lea. Au fia I matamaiti. But o lo tau tala nei. I tangata mātutua o tangata malolosi. I le tusa numera la tātou pa iai o le tala masani. Te loa. O tātou lau sila fia uma le tala ia ka lepo ma Yosua. Numera lom tāpa sumato. O tāpa la sumato lo o lainga mai ai. Fe merfam talanga le atua. O feta lai mai fo I ova ia Mose. O whape mai. Ia e au ina atu tangata. La tau te asi le nu o kanana. O te whaina I le whananga a Israel, e tai toa tasi le tangata I tua inga o la tau tamā, I e a wina atu ai, o a li uma, I la tau ia te I la tau lea o whape atu la tue a Mose. Va ai ni tai, ni tangata, mai I tua inga tai toa tasi, toa sumalua. E whai masui, e o e ase le nuu lea. Le nuu lea na folfolaina le atua, I lona nuu. O na saule o le lisi, o tangata ia, whaafonga. O lato I ngoa foi nei, o Samoa o le atali o Sakuro, o lo le tu a inga o Ropena. O lo ingoa, e tāua, e sa pese. Ai se alango le ingoa na vatu e lau tamama lau tina ia oe. O le ingoa foi e ielo na winga I tuatu, tofu I tātou ma ingoa, e tofu foi tātou ma le winga o lo ingoa, po lo suafa. Ai wa ai tangata ina fitfilia, ma lato ingoa, e leni tangata fata wa, a fe mai o matai I latou. O matai e whaalongo ai nu, e whaalongo I latou leo, e whaalalongia. Ai sea lango o matai mea. Fe mai le winga o le ngoa leo o safata, le atari o hoi. I le ngangana whapertania ole judge, o whamasino. Whaasolo mai lisi o Samoa le a mata mai ai, Samoa le atari o Sakuro, o lo le tu a inga o Ropena ia. Shama, po le Samoa, renowned or famous. No winga o tau te ua, lawi loa. Ma tau tia wingo I ngō tangata ia. Ai e mui fo le ata. E le I mawhai o na whaoleina I latou. Nau le toa lua lava. Lua o sa fata le atari o hoi o lo le tua inga o Simeona. Shafat sa fata na winga o le judge from Sino. Ka lepo le atari o Yefune o lo le tua inga o Utah ia. Caleb. Ka lepo. Forcibly strong. Malosi. I kalo o le atali o Josefa o lo le ituainga o Isakara. Aigel. Po le ikalo. Adventure or he redeems. Le winga na le ngoa. Hosea le atali o Nuno. Le winga o lo na ingoa. Deliver. Salvation. O paleti o le atali o Rafo o le ituainga. Benjamina ia. Paleti lo na winga deliverance. Lo winga o laveai. Katieli o le atali o Soti, o lo le tuainga o Sepulona ia.
ka tiedo lo na winga, fortune of God. God is my fortune. Riches wa mau oa. Amen. Ia. O lo le tua ingo Yosefa, kati. La tali o suse. Le tua ingo manase ia. Fe mai lona ingo le intensive care unit. Lana wingo le fam talanga intensive. A uma na faise tonga fiti fo i les tangata mai wale mawhai. Na kolo mai lo le care unit le tau le intensive. Wingo mea uma lava o le mo uma i intensive. Ne mata mo fia wingo ingo o tangata ia po matai ia na tō fia Faapitoa. O da tangata Sefulua'i o honu eli le atali o kameli o lole tua inga o tanuia o lona winga people of God tangata o le tua ai se sila la mai mafufawai tangata ia e leo tangata whaatauwa tangata ia na tō fia Faapitoa e o e asi le nu o tangata e va ai mawarunga ai tangata ma whaalongo ai tangata e va ai whaaloama ai tangata a lana men tupu mo le se whena o tātou taini lana men tupu o tātou masani o martala na o atu to e foi mai ma le tala e le ngata o le tala fia ma le tala whaanoanoa e lua tala o le tala fia whai mai e moni o lo tafi ai le sua susu ma le meri good news ai sawa i tua ma le bad news whai mai e moni o lo tafi le sua susu ma le meri ai peitai o tangata o lo no nofo ai whai mai o tangata mawarurunga ia to sawa i tua ma le whamtalanga whai mai o peia ma tau o ni se i tangata ia whafonga i le whai tawina numero suma tolu whai polo suma leono wala to o ma mai a mose ma arona le o foi mai a la wali ia to suma lua o fie ma ka lepo ma Yosua foi mai ma le fua vine fe mai to lua tangata e moa o e tau mai ai e ma to ai mata ngo fie mai e manuia lau ele lua suma leono wala to o mai a mose ma arona ma le fa potonga malava o le whanaunga a Israelu i le vao o Parana i ka tesa o lātou au mai la lātou tala ia te i lātou ma le wha potonga uma o lātou whaari mai fōi ia te i lātou o fu o whanua o lātou la tala mai fōi ia te ia o whape mai na mātou o atu i le nuu na e a uina i ai i mātou e moni fōi o tawhi ai le soa susu malmeri o na fōi nei ai peitai ane e malo losi lava tangata o na nofo i le nu. O a ai foi e nofo olo e matua te tele lava. I le malea foi na mato i loai le whanau a anaki. Lua sumareiva o lo na nofo a maleka i le nu i le tuitonga. O sa he ti foi ma sa ye puse. Ma sa amori o lo na nofo i la tau i maunga. O sa kanana foi o lo no nofo i la tau e la tane i le sami a tō marei tū e iai o itana. O na whai mailer whamtalanga tu spaia. Wha whongwela complain a lauri ia. Mai e iai le mele tu pui to tonu o ngalwema. E tai whaapea uma. E tangata mana o le manuia, fia. E mana o le manuia lau wa ai atu ai. Au le lave. Na te le fia malue mo le manuia. Na te le fia ui i whawhitauri. Ai fia manuia. I tu atu o whawhitauri, tu atu o puapua ngā. A ona e whamalosi mai lo to tele iai. E iai le manuia lo whatari mai tua. Ai mafua na le manuia. Ona ua e le taritonu i le au taitai o le atua. O lare me o tupula uri ia. Wa ngalo a tole au na taitai mai le atua. Le au le atua. Lea na taitai mai ai kupito lea na vaha i le sami ula ula. Lea na wha maalai ai le atua le tupu o Farao matangata i kupito. E iei tangata e uie va ai
i vavenga, e ai vavenga i to tonu ngā venga le tua. Ai le mawhain tai tonu wā. E te ai vavenga whai le tua i au au tafa. Ai ufola e le tai tonu lama. Life is too short to not trust in God. You have to trust in God. Life is short. Te taune te tonu i le tua lango i leo to umi se taimi. Ma vang mua na o lo fautanga ole te tonu. O lo te tonu e le mawhaina e usitai se tangata. Ai te le te tonu tangata na whātai tainga. A whai o laua e o se elo vai lesa e lunga lau. A pēr mare 5 Sefulu. Pe lo Sefulu fuku o le maulunga lau leo e se mai leo e upe nei o e tau. O e wala au mai loi lei lalo. I se tangata e soani. Ai sau le tangata wala au atu wha mamulu. O te sapoa oe. O le ale me tupu. Ia te oe la sau lango a whai o oe le te lunga lau. La sau lango. E te tari tonu tanga a whai te le tari tonu tangata le lalo i. Le latul wha tonunga ia te oe wha mamulu o te sapoa oe. A whai te le tari tonu ai. E le mawhaina e usu stai ai, le sao pese. E tutusa ala male ata o lo whaotanga. E le mawhaina e usu stai. Ai mua e te tauna e te tonu. O le lave la nu o le atua. E le io o le nu o le atua le usu stai. Lango e le mawhai o na tali tonu i le atua. Te le tātou e te tali tonu le lei. Fa mai tu so e pe e o foi a satani te tonu i le tua. E i lo foi satani le tua. E te temu foi te moni. Pa te ile se senga. A e te tonu dono winga o le result o lo te tonu o le usu stai. La le result o lo whaolotanga, lo whaoleina. E lo ngofia lo whaoleina. I lo ana mai usu stai le tua mana po inga. Ai se awe mai Yesu a whai te rofa mai atea. Tau si mai o polo inga. So i e tauna sa mala e tātou i ngā ruenga le tua. O i tangata le leilan tau Sapati. A lai anga oi. E i tangata e tau si umariva. Ai tūtasi. Le lei tau Sapati. A lai ae muri lua. Muri lua whapewhea. Tātou ali. Tātou wali a mene. E o ai louwa ai atu. I lisi i tamaitai. Whai mai Yesu. Wa mana o ai lau loto. Ua e muri lua. O le aso o tā penanga. Sa pati nei o le wha manatu. A whai o e la vea ai. Whaftai le atu e lau noa we whafonga i nei sa pati. Amene. Au le o langa usu stai, le upu le usu stai. E pei e le fia ai satani. E le se pei, e le fia ai satani. Upu le usu stai. Langa e oro te me te usu stai, e whai mai, pēno whai atu te mea whanu. Trouble ends where obedience begin. A o nai usu stai, a mata na usu stai. Nai vata a mata lona e vai atu. O mata na in ora mea uma, I tono lo ainga. O te ia oe o sauwha manyanga. Ai sea langa o le ola usu stai e ana i le atua. Ai sea ai ana i le atua. Langa i le whaingo o fiere o langa usu stai i le atua. To obey something that is against our nature. As humankind, we are born with sin. Tātou te ola mea e mana o tātou whai tātou lonto e sa. But only if you could release mai tu uma me uma i le atua, mai surrender i le atua. O i nāia mata i ona e pupula i whaamyanga le atua. A whameire le tusila numea whaafongolo whai tauina o i lātou ia o le whanaunga Israelu na whai taulia e ono se lau o afe ma le afe e tasi ma le fitu se lau ma le toa tolu se furu. Mai wa aina e. Ono se lau mantupu. Mo le ese se senga
Ma le ono se lauma tupu lena o se mai e kupito. O la ane utu, sa tauna to tele atu. Fe mai na whaoi e le atua, le nuu lea o Israelu, i le sami ula ula, o le ata le papsonga, te whaitau e tu se o momoko nito. Fe mai le ata lea na ui ai a Israelu, le nuu o le atua i le sami ula ula, na waa i le ao malsami, fe mai na papatisoina, i a Mose i le ao malsami. Ai tue mai i Yoritana, o le a tue papatisoina. Ai sea, lango tangata umaia, o tangata fōu ma tangata ia, o le auru atu. Le a ingae o Samoa, a inga o le atua, i le neitai au. Life is short. O si tai nei loa. O te loa tatonu uma tatou i le atua. There's no doubt in my mind tatou tatonu i le atua. O tonu mea le sisila i le atua mai le mana onga le atua. O logo o langa o SISDAC. Le skepu o le whaotanga, mua, tatonu whatuatua mai salamo. Lua o le o langa whapaiena. It's the same thing. O le mea la baitasi. O lo tatonu le atua. E ao o na fua mai le o langa o SISDAC. Tō tele tātou te ola tatonu i le atua. Tangata fo ia na whai mai le atuai, le motu se o mātai o mta upafitu. Le atuai mātou tele i perfeta atu ea i lau suafa. O lau suafa fo ina mātou wha malolo i te moni. O lau suafa fo ina mātou wha malolo i mai. O tangata na, o tangata o lena whaalango lamo i le atua e sao pese. Alana meu tupu. He mai ele i whaia whina ngalo le atua. La whina ngalo le atua i a whanau tātou ele ukumoni. Whina ngalo le atua i a whaolaina i tātou i le langi ma le ola e whaabau. A laina le whaolaina i tātou me moni lava e mawhaina papatiso o tangata. Ai toe le iloa i le taimi o le soifuanga. Ma whanga le whamaina tua o le tu mau tu se mātaio. A o le tu mau se iau ngā taanga. E whaoreina lea. Le lei, a whaiwa whaoreina temi nei, mo umana e papatiso le lei. Whai mai fwoi le whamtalanga tu se o momoko ni tu sefulu. Whai tete oina e tu nei pau. A whaiwa whaoreina i ele tua. Tu maua i rola ia, se iau o ngā taanga. O langa o SISDAC. Usoe, e leto e uminiaso. Life is short. Ola i se o langa o SISDAC. Manua maua le manoa. Whamia tere le tua i nei Sapati. E meise le whaafonga mai tātou ngaruenga. E iei whamianga o le tua. Suafo Yesu. Amene. Tātou pitano. Lo mātou te mālo o whiolangi whaaftai tere le tua. I le nei awa no mātou whaalonglongo ai ia wawhiong pa ia. O la mātou talo man mātou lenga. Ia whapena na tuli mua wina pēr e lau whio le tua sio mātou ngaruenga. I te ngata tai tuatasi ma lo la tau tāpua inga. Whapena na iei o whamanyanga. I le nei Sapati o a mea o leo o aile malosi o ona. E tusa o lo upu nei aso. Ta mai e lofa whaatotoina i lau lava maasani. Famia lo ngaruenga wau, famia mātou teitai. E meisen mātou ngaruenga mai Australia, Samoa, New Zealand, whapea meka nei. Ia iai le atua o lo rofa mlauanga. Lei mafuta mai pe oe, toi teimi o nei Sapati. Whamangalo i mātou seon o Yesu. Amen.
via tuia o tō ia Iova, awa e whaamamaulava lona alofa. O te Faafeiloaiga atu ma whaatalofa atu, e na mamalu whaamate fia, le kalesia a ia le tua. Mai lava i lana o na teitai au au, na ulawa fono, e a maise o na mamalu, teitai o Matagaluega ma na Faafeiloaiga tutofia le tua. Ia e maise o au sinasina, o Faafeiloaiga malolo manu malo, ta mama tina e maise le manosi o le kalesia. Ta alofa lava. Tātou maua nei a wanoa to file mo lunga o peau ngaru le ea. Tātou te Sefulua'i ai luma o le tua ala i ona Sauniga. Ma le whamoemoe ma le titalo i a vene i Sauniga. E mawhai o na tātou langona whaatasi ai le pai mai o le angangu pa i o le tua. Ia o tātou mata i tūpea. Ma tātou wawa i atu. E le ngato le aso e fio mai ai lo tātou mutai. Ia e maisi o wanu ma maunga o le a tātou ui ai le lumanai. E whapei o no feta lai le fionga pa ia le tua. Taimane o Sefulua'i ma Taulaga, o tau mai whalola ti a kona tutulai mai, i a wātau na Sefulua'i ma Taulaga. Pe whāwata ngata mea le tua, a o tau whāoa o mea, a o tau whai mai, ia e mea o mātou whāoa, o tau whāoa me Sefulua'i o tau mea, a tau ma Taulaga, o matua whawhanoina o tau le nuu malawa, a wāo o tau whāoa o mea. Mai e me Sefulua'i o tau mea malawa i le whale tu wai mea. Ina e me ai lo whale. Mai o tōtou tofu mai a tau nei mea. O whetare mai ovo au. Pe o te le tau ina puni le langi mo o tau. Masa sa atu na manuia mo o tau. Ina e sili on tele. La tātou talo. Lo mātou ta mai o lo soifo le langi. Whawhitai tere lava le tua i au whamunianga i lo nuu le nā wai aso. A whapenaona mātou whenga iei mga luenga le tua. Le neo whapenaona mātou tui nā ato mātou Sefulua'i ma Taulaga i lau fio. Whapene poloai e te i mātou o 10% o lau fio leo lo mātou mtai. Na mātou ofo i nātou leo mātou loto ato toa le tua no mātou tamaa. E wale au ngā mono mātou ngaluenga.
I ro whamurianga te lātou sa whapenaro la whoina ni Sapati ro mātou tama. Mangari mātou whale tonu no Yesu. Amen. Ausi lau whaafonga o le viinga o Sauniga. I was guilty with nothing to say, and they were coming to take me away. Then a voice from heaven was heard that said, "Let him go, take me instead." I should have been crucified. I should have suffered and died. I should have hung on that cross in disgrace, but Jesus, God's Son, took my place. O sala watatau na fasalaya ilunga lava ole satau na maliwai ole alanga mai le langi ole mana lea fasaloto ai fasalaya o sa te tau na fasata Tauna o tiai, o ausa, tauna fa tau tau, ilela au Yesu lena na maliwai, o ausa. Tauna fa tau tau ilela au Yesu lena na maliwai. O le tusi filifilia o le nei Sapati, o lo maua lea i tusi o Tanielu lona matau Pesefulu ma le lua, o te whaitawina e whai upu mua se ia whaangata i lona whai upu e tolu. Whafonga le whaitawina le whiong pa ia le atua. Ona pofo ia e tula ia i me kaeli o le ali sili. O le na te tulai o no tangata o lo nuu. E o mai fo ia so vale, e le aiso na tusa talu na fatu a tupu nu. O ia la vaso, o na pofo ia e lavea ina ai o tangata, o ilanto uma o e ua tusia i le tusi. E to telefoi o e mo moe le fuefo le ele, lanto te ala mai, o isi i le ola e whaavavau, a o isi le whaalumaina mani inosia e whaavavau. O e popoto foi e whepulafi i lantou, whapeo le pupula o le langi. O i lantou foi ua whaaliliu ai tangata i to tele i ami o tonu,
e peo fetu i lātou e whaabavau lava. Te whaitawina ma le whai upai wha. A o oe tani e lue, ia e pupuni o ia upu. Ma wha mau wha ilunga ina le tusi. Se iau o iona pōle unga, e whetau tulia i tangata i tō tele, e tupu tele fo'i le malamalama. Se o tātou tānu. Lo mātou ta mai o i le langi, wa vea lama lau fionga pa ia, e lima taita inai le soifua ma le ola o tangata. Mai le whenga inga tuai au tawafu fua lau tala le lei. E o mai lava e le so, o lo tau ave pea le mana o lau tala le lei ale lau fionga. E na ia sulu le malamalama i o mātou loto, malua e le whetuao i o mātou loto taito tasi. So swani mai mo le whaupuina ma le whaaloina lau fionga pa ia. Na ia uluru ma tāwho lau i ai o loto ma whirangalo. Ia ai aina se nganga. Ma ia whaaloto te leina ma whaamalo sia pe i mātou lau e kāle sia. Se o le aso mātou te whaalongo i lau si ufonga. Le au auna le lei ma le whaamaoni. E ulu fale i lau lava manuia. Lolo wa suafa Yesu o le mavala au tuai nei. Amen. E le ai tangata sili o na malamalama e fe au fai o le tuspa ia e le o ma tangata o le ekalesia o muli le tua. O ai o tangata ai e whape whea na i loa tangata o lea ekalesia. Fe au e leo tautala i le ngō se lotu, ai e patino le fionga pa ia le tua, mori mau le fionga pa ia le tua, o tangata o le ekalesia muli, e iai mea i loa le le iai. Lantou o lo tau ma le tarako, satani, le taua o le tala le lei, o le taua o aua le pong sa ma aua le malamalama, o le itu taua e tai ai Yesu Keriso, ma le itu taua e tai ai le fili mana au po satani. O na mai lea o le fe au wha malosi le nei sapati, e wha amatala mai ai ate oe mau le tangata o le atua. Wa tātou malamalama i ala fua o le tala le lei. Ma ua au mai a te tātou le matu pala pala. Lea la wa feta lai le fionga le atua. Ma mai e iai tangata e tula i mai o e momoe le fuefo le ele. O nisi le ola e whaababau. A o nisi le whaalumaina. Pei tai olo o atangia mai ai i le mana onga o le atua mo lana e kalesia. Si o le soe le toia o ngāle tuspa ia mo tangata o le lalolangi. Ai patino mo le whanau o le atua. O ai le whanau o le atua. Ioane mo mua whai pasfulua. A o ilato umo ele talia o ia. Ma whaatua tua ilona swafa. O ia amantu iai o lea manuia e ta uai ilato o le whanau o le atua. E tātou si sila le tusu o Danielu. Ma le whaamatala mai o le upo le walo anga. E iai le walo anga o le tupua, ua umana whaataunuina, ma ua vea o se tala whaasolopito. Alo iai le si vaenga o le tupua e le i whaataunuina. Mai tau mai le miti na i loe Nebuchadnezzar, o le tupua auro. Whaasolo mai iai malo se ia o i tamatama i vai o le tupua. Whamailo me talanga tuspaia o na po ia tupu. Le anta o le lalolangi o tato iai le teminei. Tamatama i vai o le tupua. Mai o na po ia tupu. O le ata avale mai iai le maa. A whai na tau nuu. Le tūlai mai o le malo pa Polonia ma mawai. Malo me taipresia o whaumatia. Le malo e leni. Ua uma e whaamawau. Tūlai mai le malo Roma vai vaina. Ma ua iai tamatama i vai o le tupua.
whaataunuina ia mea uma, mea leo lo tātou whaatali ai, o le tāwale mai o le maa. Tāwale mai leo le maa, o le toia fio whaalua mai o Yesu Keriso. Na au mai le tua le walo anga lea, e a matai walo anga whai o le tuspaia. Ina ia manino i ai le ka le sia le tua, ma whai i ai sa lato filifilinga. E lei au mai ai ai tātou le poto ma le ata mai Faapitoa, tātou te mita ai. Ma tātou ta watu le lolangi o tātou loa upo le walo anga. Ai mai se le fionga le tua. Ai wa au mai a te tātou, whai tau tusi o Roma su lima lor whai pai wha. Ma mai la ia au mai a fo ia tu singa. Au mai a te tātou na ia tātou maua le wha malosi, ma le wha ma whana mai o tusi. O le so, o wha uia le tua le lalolangi. Ina ia manino le lalolangi, ile ese senga, o le alofa tu noa o le tua. Ia e maisi o le whainga malo e pule le ansala. Na au mai le tua ia te tātou le upo le walo anga. E sili lo na mausali. O le upo le walo anga. O le paule o le vaenga e loa ai le ka le sia le tua. O lo la tau malama lama i le fe au whai u lungo o le pāneta le nei. Le fe au whai u. Pa matala le tusi o whaalinga. Fe au angelu e tonu. I au tau mata tau le tua ma matu ia te ia lona vi inga. A wā o mai le tuaso lana whaamsinonga. Fe au i au tau ifo i le tua. Ma i au tau ifo i le na whaia le sami ma whanua ma puna wai. O le anta o toi au mai le tua. Le toi taimi whaiu. Le Sapati o le tua ua ngalo nimo. I le lalo langi ua lei loa i le angsala. E lua i tu taua o lo tātou tauina, o le taua le tu taua Satani, ma le tu taua Yesu. E loa tangata o le kale sia lea Yesu, e usta i polo inga, ma ta ofi le mau i a Yesu Keriso. O le fasili, o se me fou i a tātou, le kale sia mulmulia le tua me i e lua, le ai e le se me fou, e le fou i le tua. O le whamauninga, whai tau tusi Isaia e walu whai pai lua Sefulu, mai ina fusfusia le mau soo. Ina sairi ia i le tula fono ma le mau. A whai la tau te le tau tala e tusa mai o upu. E le ai se malama lama, o ia te i la tau. Leo ia te oi maul ma tūpala pala lea. E tau ame ai o tātiu te ala i lo soifua ma lo ola. Le ngata o le ustai polo inga le tua. Ai o la tā moli mau. O le moli mau. O le moli mau e le fosi ai oe te alu e ame. E le tau au ina tuai e sesi a te oe. A e le moli mau e mafua ina ua e maua le personal relationship. The personal relationship with God. E mafuai ona e alu e te moli mau. E te le nofo le lei. Aisea, ua tupu i foi lo loto, loa lofa i le tangata o loo lei loa i le angasala. Wa e le wha amasino i ai. Ma e wawa ai masei i ai. Aua e manao e ta watu le moli mau. Ina ia iai se nganga e wha popo i le ola e wha wau. A ia to e sea mai le wha whanonga e wha wau. Le kale sia le atua lo tā tiute. O le whaelo atu o le moli mau le lalolangi. Wa leo te mamao na tātou wa aia lea ai wha maunia. Ma wha taunuina valo anga whai o le tuspaia. E ni se fasili ele ua lava ea. Ma ule ua lava ea le sila le atua. Ile safa o le lalolangi. Pa mata ua tauloa na fio mai Yesu. Pa fonga le mai tātou. Na tusia le tuspaia le atua mo sofia ele nganga o le atua. O ila tau na tusia le tuspaia. O mea umaro tusia i te tonu le tuspaia. E ao ona wha taunuina.
Lono inga, po le ale safa o le laulangi. Po le ale mawalunga ma le loto o iai le anga sala o le laulangi. E le mo fai o na fio mai Yesu se i vanga na e whaataunuina malo anga fai o le tuspaia. Ma o le amanoa fo i le wa mai e le atua mo lana e kalesia. Ina ia tā pena ma sauniuni. A wā tātou te le iloa le aso ma le itu aso. Na mai e le atua le ata i le taimi o noa. There was a present truth in the time of Noah. What was that present truth? Get in the ark. Ia iai tu tono le wā. Se lau luas fulu tausanga o alanga Noa. It means na iai whaatasi ma eva ma atamu. Sa lantou whaalongo i whiau. Se lau luas fulu tausanga e leo staimi pupu. A e nai tau ma iai ia te oe mau le ma tau tia o le tūlanga o iai le lalolangi. Le fai mai le fiompa ia le tua. Pa mai o manatu o tangata. Ua na o na leanga le iaso umalawa. Every single day, their thoughts were evil. Ai o le taimi ina ua fio mai e suri tino. Fai tau tusa mata e lusun wha, o pe tolus fulono, mai awa e wha pei o na po o noa. Yesu le na iai le fofuanga. Na ia moli mawina le lolo. Moli mawina le vaa na iai noa malona ainga. Loio Yesu o le atua. Sa iai o ia i la matanga. Sa iai whaatasi ma le atua lona tamā. Ma le anganga pa ia. Le ainga atua le na atoa. Na iai le taimi lea. A iai le vaa i lunga o le sami. Na sila fia Yesu. Ona le taimi la wa apostolo. Wa fesili la wa apostolo ya Yesu. Yesu e whapefe ea le whai longo o lo mali umai ma le ngā taanga o le laulangi. Whamatala i Yesu. I oe e iai whai longa. Ke riso pepelo. Perofeta pepelo. E si taua le tasi malo le tasi malo. O nge ma wha mai. Ma fui e lea mea ma lea mea. E fo le sami ma so. E ma lili fo i loto tangata e to teli. Awa o tupu tele le ami o leanga. A mai le atua e ala ya Yesu. Ia le toi whaatepa Yesu le au so i teimi o noa. Le te whaitau e le mātele lusul wha, o toi a mai e Yesu le mea na tupu le teimi o noa. Pa mai a wā e whaapei o na pō o noa. O a mea na whai o na pō noa. Sa lātou a ai, sa lātou wheinu, sa lātou whai a wā, ma lātou whai a wanga. A le mea sili ma tau tia, whai mai le maule a Yesu, na lei loa fo i lātou, ina se ia o le lolo. E whapena foi. Pe a saule a te li o le tangata. O le fionga pa ia le atua. Wa au mai a o ai i tātou lana whanau. E le au ngā tuspa ia mo tangata o le lolangi. A le tuspa ia mo oe mau. Le kale sia le atua o tausi Sefulua'i ma tā ofi le mau ia Yesu Keriso. Po le malama lama i valo anga whaiu. O ie tawa vai ai tā ua. E leo le ingoa o le aso fitu sa mo tuto tasi e ave ai tā ua i le langi. Wana se ingoa ai tātou e le leiso i fuanga o lo tātou olai. A e le ma whai e sesi. Po se taitai, po se whaife au. Po sau tō whinga maua i te tono o tātou lotu. Ona ave e lau sunga i le ola e whawawau. E le ai. Ale whai mairi sai e lua, ono whai pue lua. Ina tō mai e o tau pui pui. Ina ia uru fale mai ai le nuu ami o tonu. O e tau sia le mea moni. Pe te umia se tofi pe le ai. Po oe o tamo i titi ai te matau i le atua.
e ai laua ia e te urufale i le ola e whaamavau, e le ona o tātou tofi, e le ona o le tele o tātou me ave ma le lotu. I teimi o tātou te toia e oti ave umalo ola i le lotu. Ai a whai tātou te a mio le anga, e ngata al tātou whai mele le lotu i lungo le whungai le ele. O ne whasa ina o i tangata. E leo na iei o le tofi ia te oe ma le tele o au mea whape na whai au. O na e mita lea ma tātou mita o tātou maua le whaarutanga. As a matter of fact, o le tele o mea i o tātou lima, o le mamau fo i lau tātou ma le atua. E le leile oa, e le leile ta mau a inga. Ai a whai a vea mea ia mātua i tu tono le lotu, mātua i tu tono le a inga, ma lou tangata, o na tātou loa lea, tātou te le o anga i le ola e whaavavau, a lo tātou anga i le whaafanonga e whaavavau. Tātou te whaafetai, ona o le tala le lei i a Yesu Keriso. Ana le ai le tala le lei, e lei se tātou lotu, e sao Pese. Ana le ai le tala le lei, e le ai sau tofi e te au au nai. Ana le ai le tala le lei, e le mawhaina i aise file mu te tonua a inga. Ana le ai le tala le lei, e le mawhaina fe sui ai, ma ewa ai le tāua o le ngai o ina le anganga pa ia, i to tonua o lo loto ma lo loto. I le aso e fio ma ia Yesu, e le iloa Yesu sa a mea sa fai oe ma tai o le vaenga lea. E le iloa o Yesu le mea na. E tasia le whalanginga o oe mau. Le au auna le lei ma le wha maoni. O lono i o mea te sei oe le aso nei, ma le taimile nei au tātou anga i atu le whai unga le tausanga, e tesla tā ua i mea lua, o ana paua i o mea lua, e qualify ei oe le aso e fio ma ia Yesu. Le lei o le ata o Yesu, o ia, o le whaola e le lei. O le characteristics na e taua Yesu, leanga o lona le lei, leo o tā le lei ai. Wha maoni, o le ata o le upumoni. O lono inga, a whai tātou e tala ia le tangata le talia i le ola e whaavavau. Le lei o talia Yesu o le ali i le lei. Wha maoni e usta i le upumoni. Whai tau le tuse ane lom tau poi whawha pe lua sutasi. Mai e le aso e tāpua i le tangata i le atua. Sau le aso, tātou te tāpua i le atua, e leo o Samaria po i utaia. Au i lātou o e tāpua i le atua, e tāpua i le anganga male whaamaoni. O le tāua la, o le taimil nei o tātou ola ma soi fua ai, e te tau ona e sila o e whape nā foi au, pe whaamata o lo tā sawa vali e tusama me i e lua. Awa a tale maua me i e lua, lono inga, e iai le opposite, le au auna le a ngai ma le whaamaoni, i au rufale atu, i le whaamaina ma le lili wau nifo. Kale sia le tua au ni whaavaleina o e se tasi. Tātou te malu le fionga pa ia le atua. Fia nisi o le kale sia e whaatani lau tau mawha whale nganga se i la unga le whaife au le Sapati. Se i whaile Lesona le whaife au le Sapati. E fia nisi o le tātou e kale sia i le lalolangi a toa. Na pauale me te pisi e vai aso su enga o tupe. E le anga tupe. A o le mea u tupu si sila mai le atua. Wa whaalona lua tāpua inga. Wa pupu le loto i mea o le olanga. A ua whaangalo le teimi tā ua ma le atua. To tonua a inga. Ma le kale sia le atua. Wa le ia se senga o tātou ma tangata o laulangi. E vai inisio na utalawou nisi taimi. Kaukalinga mai laulangi, kaukalinga foi oil talawou.
Vali lau ngutu mai lau langi, vali ka vali aku foi oe ia. Where is the standard? O le taimi nei, e manao le atua i le ekalesia ina ia tā pena pena. Ma sauni uni a wā tātou te leiloa le aso ma le itu aso. E o lava le aso e fio ma ia Yesu e lei sesi o tātou e loa. Ai ma fua na tātou loa ua lata mai leo feta lai le fionga le atua. A o tau wa ai o te tupu ia mea, o ai ia mea. Tu lai mai maulotu ese ma la tau talitonunga. O tele i lotu, le nei lotu tal i no wawola mai. E no whalongo i lo pumoni. Na o tele ina ma le nganga fia. Ma le nganga whaafitai. A wana tali le tua i lo tauti ngā o te saili po feo i aila na le moni ma le wha maoni o lana fionga. Ma whanga nā o te tū mai a uia i te tonu o le lotu. E reise se le e eisa na pule ave esea o ma le lotu. Tu loa. Leanga o le lotu na whatu wina i le atua. Ina ia tau ave a i le soifua o tangata o le kalesia. Pona lava le tofia i ate oe, na wala awina oe maa o le atua, ina ia tau ave i lo soifua malo ola. Le tapu la a maua lunga o le tala le lei. E reise siwa wa ai i le atua. E reise siwa wa ai a Yesu. But through your life, the way you live your life, the way you talk, the way you walk, e mawhai ena wa ai tangata, le wha mai Yesu o tou o le mana malama o le lalolangi o tou. E le mawhai na tutu le afi, ai tu i lalo e te tau na tu i lunga. O le whesili mo oe mau le kalesia le tua, o whea o iaila u moli mau. O le ani fo linga wa aia o le moli mau o lo ia te oe. E le mawhaina i loa e le laulangi o i tā ua o le kalesia mulimuli. Pe a whai o lo wa aia ni winga e le tusa ma le upomoni a le atua. Le ase wa ai mai le laulangi a te oe. Le ase mata i tua tangata i a te oe. Tolu a whesili e wha popo le whi au tai au le nei. Mua, o le a se wa ai tangata i a te oe. Lua o le a sauwa ai i a te oe. Tolu a o le a se sila le atua i a te oe. O le telo e taimi e mafua o na tātou whaia ina. Ma tātou iai le loloto tu ina nau o le olanga. E te le tali tonu o lo iai le mana o le atua. E nati au maia i a te oe ma wha amalo si ai lo loto. Ma malosi ai o wivi. Ma e tau tala i le whātua tua. Ma mawhai ai, o na mai le mana le nao le atua, e ala i lo tali tonu. Ma whāna wina oe i le whātua tua. Mo mole o le lima whaupai whā. A o i lantou uma oe whānau mai le atua. Ea, e manu ma lo i lantou i le lalolangi. E le fosia lo manu ma lo. A o le manu ma lo e tupu mai i to tonu o lo loto. Le mea tau o le personal relationship. Personal relationship e le mawhai as tangata o na whai atu i atoe e le lei le tua. Ai o le mea e mafua e to tonu i ate oe. Lou tangata lilo o ina e mafua i ona e tupu. That's where your growth starts. Is when you know your God personally, where nobody knows your knowledge of God. Only you can know. Le pese le na pese ai mose, ina o ese mai ai kupito, na o i lātou na sava vali le lititai. Ma lātou wa aia,
o le pā e whau i vai, e le whau ni maa. Ai o le pā e whau i vai, ai sawa vali le nuu, o i la tau ina pe pese le pese lea, pese o le manu malo, e whape nā oe mau le kale sia le tua. O le te talo, i le leitai au, ia o le tumu vale le tātou lotu. I ta ngata e tau fosi e whaile me sao. Au le tumu vale le lotu, i ta ngata e tau a nau le amio tonu. A ia tumu le kale sia muli muli a le tua, i ta ngata e te tupua i ta ele o latou fatu, le mea tau o le matau i le tua. O i nai le mawhai e na lole o i stangata. Pe tongi o i runga, tongi o i la lo, ai le mawhai, o nā me sea i stangata lo fia, ai sea, ma le tusi o ne mia, a wā o le fia ia i ova, o lo o tau mā losi lea. Tele niso tātou e mā losi, e mā losi pēr ave i ele tofi. Ngā me vela mai loa beia stangata ua levana, na fia i le tua. E se ngata se longa ave i se ke ukusi. Fato a malosi mai. Se longa asiasi atu fato a sau le lotu. O tato iai i le teimi. E le te tau wha malosia o e le tangata o le tua. E tangata e fia tau sanga o asiasi atu iai. Saul Sapati le la sa. A uma foi. Se longa koe asiasi atu. Te le no ia te wai, mai mauno kai. O te le wha masino. Ai eri taimi, o te lui ai lau e kale sia. Tau whai a tātou, awal maua o le masangi le o le ase so aku oi. O mea nā tamaiti. Ai wo le taimi, o te tauna vea le kale sia muli muli, o le kale sia tama mātutua. E le tau wha sinoina. E le tau wana wina. E le tau wha malo sia ina ia whaile a mi o tonu. E si le mea tau e taun tātou manino ai. E leo le tātou au auna i le lotu, e ave ei tātou le laki ma le ola e whaababau. Te mnao ina ia lui au ia e marama lama le se senga o mea. O le au auna le ave le ola e whaababau, o le au auna e au auna i le ami o tonu. Lono inga, a e au auna i le atua i to tonu le lotu, ia whaahali hai le ami o tonu, leanga o le ami o tonu te au auna ai, i le tofi le te ngalue ai. Lea laina e alu le lotu, e whaahali ai le ami o tonu o le atua, i lo soifua mo lo wola, po le alama le tofinga ma le tiuti o walawina o le atua, pe te pese ma le wha maongi. Pe te whai mea alofa ma le wha maongi. Pe te tai o le lotu, tai ma le wha maoni. Aisea, i tua ato nei mea uma, i ona wha tinonga, o lo iai le whe au leo tele, e ao ona e au auna, i le ami o tonu o le atua. And that's the secret of success. That is the secret of the blessings of God in your life and my life, is to serve God through his righteousness. Whamai Yesu le matai ono tosu toru i o tō mua i sa ili le malo le atua malana ami o tonu. O mea ia te tauna wha mua. Ia wha mua le ami o tonu o le atua. E eini steimi wa lafo ai tātou pili. Ai wha mua le whai o lau tūsanga. E leo se wha mua le mea nā le atua. Mea nā tau selfish. A o le mea tau le wha mua o le atua, ia whai le ami o tonu, whai lau tūsanga, ma to tongi au pili. E lolo mita wawale mai te Sefulua'i ave male lotu, alai oi tangata ia te oi. Don't do that. I le asa e fio mai a Yesu, e ke fio e wha longo se alanga, le au auna le lei ma le wha maoni. Paua le alanga, le au aunga leanga ma le amio leanga. O le lui taule na lea mana o le atua, na iau mai i te tono o le kale sia le atua.
Po le altai me o mai ai loti. Pa mai le upo Paulo le kale si Filipi. O lo uola o ia ke wiso lea. E wena ta ua le mau lea. O lo uola o ia ke wiso lona winga a o uola. A o maua le avanoa o te ola I lunga o le whongai le ele. Ua whaasata ruina whaatasi ma ua ma ke wiso. Ua leo toe ola hau. A o ke wiso lo ola I to tonu ia te hau. O le whamai leo Paulo, a lea wa o ola I a Yesu. Ai a o na o woti. Ua o monuia. Ai sea, o lea sa ola I le ami o tonu a Yesu. E rei whaatasi whai mai, o lea sa tai le lotu. O lea sa tele ana tupe ave ma le lotu. Ai whai mai, o lo uola o ia keriso mini, o lo uola na o whaia I le ami o tonu a Yesu, a o maua le mana waola I lunga o le whongai le ele. A o le teimi o te oti ai, whamai leo Paulo, a o lo uoti, o lo o manuia lea. O se whanono anga tele le tātou ngā ruenga o ao. Le toi sea o lau whai ngā ruenga pa ia le tua. E watu le au wha mai se whale tua ia le liu ma le no whaalo. Ma le kale sia e Melbourne, Australia. Nā tonu o umana watu saunanga le tātou te ia o ao. Ia e teo lawa ia e whai lo leo e whai masui o le Matagaluega I Hawaii. E watu ai lo mātou wha mawhan whananga ma le wha mai senga whale tua ma le no whalo na le toi seo lana o auna ia pasa ropati le sa. Ai leise mea tātou te wha nono ai. Ai sea I lau lava ai le tautua le nei whai whi au. Na o le tua na te wha sino. Ai ei teimi o mai ai o mai mo ti ngā e ua le oti. Nei sesi o tātou e tū wha maunga. A tonu po au le la so po oe le la so. I keep in mind, as long as e le fio mai Yesu, e ale aso tātou te oti ai. Ona tātou le wha no le wha peo isi e leise wha moe moe. A o le oti, o le manuia o le tangata, na ola o ia keriso, na ia whai le ami o tonu, na ia whina wina le ami o tonu, e lei fefe e tautala I le mesao. Ina ua maliu, pa mai le upo le tuspa ia, o lo oti o lo manuia lea. Amu ia oe, amu ia au. Pea whai e o mai le teimi e whaatanga e le tua. Le o te asia si mai a te oe maa. Alo e whapea na whai. Le kale si asa fitu sa mo tu to tasi le lalangi. Ia e loa ma e mau te noa. Wa mai Faapitoa e le tua le matu pala i a te oe. E leo no o tata wata mamai atu le lalangi. E istangata e tele atu lata loa i a te oe maa. Sabbath se. But that's not the purpose why we are here. E leo the purpose na leina ta ua tātou le kalesia muli le tua. But the purpose is wa e taliaina ma o taliaina le whaarutanga le tua. Wa mai le tua le tō whāma mao ma le whaarutanga lo loto. Ina ia whitu na I lau tō whā. Pe whiona e tali I le wala aua le tua. Whamai e sule, ia le sulima whaupasulu ono. E le I filifilia au e o tau. A ua filifilia o tau e au. E le I filifilia tātou e le tua, o na ore mānaia ni tātou polkalame te le tātou tupe. E le I filifilia tā ua e le tua, mai le lalangi ona e ua profesa te le tātou? No. E na filifilia tātou e le tua, o na ua sila fia e le tua, ta ua ta te fia e whai le fina ngalo le tua. That's it. That is the point. Mafu angana na call I ta ua e le tua. God did not call you and me because we're special.
We are just pathetic as anyone else. Kusa leia lo natura ma natura tangata le laulangi. Se ivanga na e ai e sui lo soifua ma lo wola. Ona fatua iai le e se sengo o e mau ma tangata o le laulangi. A leo fetalai tu spa ia le tai au le nei. O nisi e tūlai mai le ola e whaavau. A nisi le whaafanonga e whaavau. We are living in a time of the end, as the Bible declares it. Mai tusi tani yalu le sa vea mata tusi whaitau. Mai e whaitau tuliai tangata e to tele, e tupu tele fo le malamalama. O mea iele o tawa aia. Whaitau tuliai tangata e to tele. 18,000 in a 24-hour period. Plane take off and plane land. In 24-hour period. Increasing of the knowledge, yes, we can tell. Sa le telefoni, whiawea ina 20, 30 years ago. Ai ale so, e o ai la wati o lau telefoni le na. Time change. E whamele fiongo pa ia le tua au tō vai wa tu tupu ya mea. Tato vai le pandemic, COVID-19. Sano po tō vai mai news o mātou i Amerika. Tō titia le aise kovana o Amerika le whapea mai mana ia pea uma no le COVID-19 whailo siaso tāpua i o le lalolangi. It gives us peaceful mind. Si o le melo tātou a ngai ai, o le taua lea, o le taua wha lea nganga. Te mai tau le taimi na ua latu le tula fono a Papolonia. O le tangata e le ifo le tupua auro na whaia e ne pukanesa. E tongi lafi e se Sefulua'i. So as you really look at it, o le tū wha lea nganga po le tū tau tapua inga. O lea na ma whaina watu le tula fono. Ai whai mai le fiongo pa ia le atua. Na tūsia ia mea uma. Ina ia mawhai o na wha manatu ma wha malosi. Ma wha mawhanawhana mai le tūspa ia te tātou. O leo le ato e ui le lalolangi. E le whai mai aise whai whiau. But the Bible tells you and me it's going to happen again. A whai mai lo le atua. E le leo na e matua. Make sure e te tua serious e mele whai mai le atua. Langa o lo wola le na. Tele o tātou e whalangolango i upo whai whiau. E whalangolango i whaamtalanga whai whiau. A mai maupe ana e loa. O lo iai le taua le to tono le kalesia muli muli a le atua. Wha mai e le na waita le spirit prophecy e le whaumaina e whai whiau le ngā luenga. The layman will finish the work. Aisea. Si la fia mamau le tu e teimi o le unga, o le atu lai mai whai whiau e whao ngalo la tau poto, mro la tau atamai, e sui e le upo le tua. A le kale sia atamamai, e le whaalongo i whai whiau, ai whaalongo la tau talinga, ai wheta lai le tuspaia. Now you need to wake up. O le upumoni a lea mai le amatanga e o mai lea so, e le suia e stanga taola le upumoni a lea tua. Se i wanga nā sa tani ma au o le pong sa. Mai la tau o e le mātatau i lea tua, e fia lako e kasui. A le upu a lea tua e le suia e stanga taola. E le mawhaina sui. A ola na ia te oe, le loto le na e te tū mau le upumoni. Po feme e tongi ei oe tangata, e te le ma whaina e malua lue, aisea, langa oe o tangata, e le whapeo o whiwhilia oe le tua, ai o lo loto i te matau i le tua, e mafua ai o na whao ngā oe le tua. Tā ua tele tātou manino i le mea le nā. Ana le matau Abrahamo i le tua, e le ma whaina whaali i le tua, rono muruia. E whape nā le ato oe mao. Awane tā mita e le ingoa le tātou lotu.
E le ola isasi. Aia e mita, ona o le mea wa whaia i e sui lo soifua ma lo ola. O le mea le nai taunu tā mita ai. E mafua mai i nā. Ona whaavae ai le soifua le lei. Le ona matau, au nei le ami o tonu, le alava le me tau le ami o tonu, au nei. Tu ai. Au ni nei whātauina oi tupe. Au nei whātauina oi tofi. Aia e lolo wāwhea ngai ma le atua. O si tai le atua. Ma ave le mori maua Yesu. Tato iai taimi o le unga. Whamaile, whamtalanga le atua tusio, whalinga ia lao te keia. O te loto le ia e ma lili pewe vela. I'd like for you, church, to eat a hot or cold. Ele mana o mia ele atua, ni te ngata ola whaavai rua tai. O le temi wai I, o le temi wai fafo. It's either you are with God or you are without God. And you can tell the way you live your life. Nobody tells you what you're doing is wrong or not wrong. You are the only one who knows what you're doing is wrong or not wrong. E mini o loa nganga e te loa le leile mea lai te whaia. Aisea, leanga o le nganga pa ia ua fo ina mai a te oi mau. O le nganga pa ia le e whesoswani ma fau tua ia te oi. A whai e fau tua le nganga pa ia ai te whaia le ami o le anga. A tonu ai tō anga i le lotu. A tonu ai whai le tofi le lotu. A o le aso e fio ma ia Yesu. E au auna leanga ma le wha maoni. A o lau te talo lea e ala le whiau le nei Sapati. O tō fia ia o mo le nei whiau le nei Sapati. Le kalesia filifilia le atua. Ia e loa le mea lo e tu ai. Tātou te tutu tai tō tasi. I lumo le sila whangaati le atua. Tātou te tutu I lumo le atua. Ai whamasino le atua i a te oi mau. O whamasino ngā le atua e le peo whamasino tātou. O nisi o whamasino e tongi tupe. Whai kengi na o whamasino. Ar whamasino ngā le atua. E saolele. E whamaoni. Mai tonu ma le lei. O le ala le whiau le manao le atua i a te oi mau. O lolu manai le whai ungo le laulangi. Ai whai mai whamtalanga le tuspaia. Le ata o taupou popoto ma taupou wālea. O lea I o tau mata lai. A wā tau te lei loa le aso ma le tu aso. E ka le sia swit sa mō tu to tasi. Ai se ana wala winai oe le atua. Ia tia ua I o lautali. Na wala wina a ue le atua. Ina ua o talia le upomoni. Ana o le talia le upomoni. E le se wala aua le atua ia tia. Whape nā fo I oe. Ua manongi oe mau. Ona o manongi o le tala le lei. Lono winga. Se I whahari no tātou alofa ia Yesu. E ala I le tātou au auna I le upomoni. Tau tua. Au auna. Tau e tau saunanga te tai telu taimi. E le walawina tātou e tai tātou sua. Pe whaalangi langi sou mamalu. O mea nā le atu nuu e whai. A o oe mau. Se alu aktua o lae. E mai te ngate mana o mia se pelau e sei le pelau e kongi ai. A roti se siasi o lae fia fuluipo le ainga. Aru e fuluipo whakasi malolo mokua. That's what we call servant. E rei walawina tātou te whai atu a mea o oe mau le iai le tere tātou tupe. Aru matua si singa. Matou tau nisi te māmatua, vai asa le te atu nei. Whamatala ili alofa o le tua. Matou te leo mai a meta watu o matou ilo lotu le lotu lea.
O mātou mai mātou te asia si o tātou atunuu. I to tono le lea ai o waipau i Hawaii. Wa ai al sangi fia na i ta mao le atunuu. Ai sea, e lea vea le ngō se lotu. Ai na lava o mātou la e suki le lea. Lau fofonga fia. E sta mamatu e varsulu ono tausanga. Fatu langan po kalame siase le kale sia fa mo telefia fono fo ya uia. O te fialu fo ya uia moli bau. E ese le mata go fie. O le tangata po le ale matua iai. Ai va ai ai to tono fale o ainga. Fitangisi fatasi. Tala no fatasi. That is the testimony. O le so wa mata na nga i le lotu. O fai tauwanga i lunga o Facebook. Po e mana ia le performance. E o e tauwanga wa yali mai ai pe wa lei loa le kalesia. A le mea lai fia si le sila le atua. A mate e fia te ngata mamai sa tatou a sia le tau sanga. E fia te ngata homo sa tatou ave i ai lava. O mea na e fia i ai le atua. Tele tātou tupe a watu au mai. E se le mana ia. A le me manongi le lei luma o le atua. Simple life. Living a simple life. Faila mi o tonu. Nau le alofa. Mantua Faapitoa te mai tai pale mi o Naomi fia me. E le lua e Faafeiloaiga al palemene. Koutu mai ai e te mai tai palemia le tusi leo mika lom tau poe ono. Le ale me fai pe ale o ia mea. Ia e nau i le alofa. Ma ia fai la mi o tonu. Pai Faapitoa al palemia. O le alofa e te amana ia ai tangata. Au la mi o tonu. Fai le mea sao. Awani whatauina o e fai le mea leanga. A ia e nau i le alofa. O le alofa e le nao upu. A o le alofa e whaatino. Po le alo umatiwa e tau mo fai e fai se mea aisea. Leanga e te au auna i le ami o tonu o le tua. O tato iei teimi o le unga. Ta ma tina uso matua whawhine. Ia e lolo tu langa i le teimi le nei. Whialo e tu ai. O lata le aso e fio mai ai Yesu. Au le whamanatu i ante oe. O tatuanga i antu i teimi whai o nei tau sanga luafe lua tasi. Tatuanga i ante e uru fale le Faapitoa luafe lua. O le asau plan. Lasa ufuanga. Tatia ia le lotu. Au oil tangata. Individual. What will be your New Year's resolution? How can you kickstart your New Year? O ani me te loe te tauna tu ese. Am ese. O ame te loe tauna whaau. Aisea. O ro tatuanga iatu le lumanai. E whaataunuina i walo anga whai o le fionga pa ia le atua. Ma tātou wa aia e matala le langi. E le tāpunia e noa le Faapitoa. E na tāpuni e le tua. Fitu aso na ave ai e le tua le ava noa. So se tasi e fia ufale le waa al whaoletanga. Na iai le nava noa. Pesa whau waa. Pesa mui le whaunga le waa. E na tu ava noa le tua. Fitu aso. Le ale tau whaavalo anga le na. Fitu afe tau sanga. Tu ina le tua le laulangi. E tu sai ma le stari. Tangato lo nato su ea le taimi ma le chronology. Wa leo toi mamau ai mai a le ono afe tau sanga. E tu sai o le tau wha matematika. E le taimi na wa whaawina Yesu lo na papatisonga. Ile ti ae lua sulfitu. Fai tau mai le ono afe tau sanga.
leo tātou waiwa leo toi mamao. 2027 is not that far away. But if it is true, susuenga tangata ta mamai ma le teimi, o nono inga, leo tātou tūlalata. Lono inga wa maya le atua i to tonu le fitu tau sanga. Wa maya le atua le avanoa ina ia tā pena ai lana e kalesia. Mala wina e le atua e ata e ala mai le whaalinga e Sefulua'i alona whaupai wha. Mai lonu ua ia o tau ese mai ante ia. Lea laio na ave le whiau angelu e tolu. Whaatasi ma le whiau le angelu lona wha e le whaalinga e Sefulua'i whaupai wha. Kampai whaatasi whiau ia. O le toi whiau muli le nā. Whiau le nā le mana o le atua e wha o penga ina i tā ua. E le ngata o le avatu o le whiau. A langa le whiau le o tele. A ia sili musa oe mau o na tā ola ai le nā whiau. E ainga o le atua. O le whiau le nā mo oe mau. Tau nā lofa le atua. Wa faita waso na uma leo le nei tau sanga luafe lua tasi. Ma le wha moe ma le tatalo. Tātou te tūwai luafe lua. I le alofa ma le anga le leo le atua. Whaftai la nau au na pasawili, whale tua ia tiana, ma le taita ino le tātou ngā ruenga le nei tau sanga atoa, ma le tele o tau sanga. Pa malo folau, pa malo mauri to vai. Steimie, te whengai ma whaafita auli. I ai maise o le taua veina o tiute o le ngā ruenga. O le tatalo o le tanga renga i Hawaii, whaafua loa lo soifua. Ai maise o le lau a fono. Tai o me tanga renga ai maise o le kalesia le tua le laulangi. O lo mātou tatalo mo o tau. Whaaftai foi o lo o tau mana tua mātou i a o tau tatalo. Ai o tātou iai le taimi o whainga tāna tātou Faafeiloaiga le tino. Ai mo lo tau si le fia. E tū Hawaii e lango le kalesia le atua. Pe pa u le langi. O lo iai tangata o le atua. To tonu nei lau le ele. Ma tau te fia e tau tua le upumoni le atua. Ma le wha moe ma le tatalu le salafa le ngā ruenga i le laulangi. Ia wha pēnā fo i lau tū. Au e te tū e te mita le ngōra tātou loto e te le ola ai. Aia e tū ono le upumoni le atua. E le aso e matala i le langi. Wha longo le siu fofonga. Le prestene o le kalesia. Le auna le leie ma le wha maoni. I nā auru whale mai e le fia o loa li i. Tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. Whaftai le atua le malosi o lau o fionga pa ia. O e wheta lai e tupu le whātua tua le taulongolongo. Taulongolongo e ala i lau o fionga pa ia. Nei a momoli mai ai o whe au. O ni lui tau. Ina ima whaina lui tauina. Le loto le tangata e ta ua o tangata o lau o fio. E ave ese le fefe. Ave ese le maa. Ave ese le whaawai. A ia ma whaina wa aia e le langi lau e kalesia muli. Le kalesia iei tangata e le fefe e tautala i le mesao. E le fefe e whea ngai mata ma au al pou sa. Ai sea. Langa olo e taita ina lau e kalesia. Whaamlia le atua lau ngaluenga wao, mai lava i lau auna te tai. Ai maise, o le salafa o lau nu. Ta mama tina uso ma tua whaafine, ai maise lau au whai ngaluenga te tofi. Mana tua foi le talo i le nei tuasa o lau Sabati. Whane tua ia le liu ma le no whaano ma le mitanga luenga i Melbourne. No le aupong i sae le ngata o lau auna ia pasta ropati. Whane tua ia Maureen, le ainga whānoa noa, ia maise lau e kalesia. Ia mea le malanga sa wan maliu ma le oti. O se whi au leo tele, ma se launga whai pēa i lo lātou sau i fua ma na mātou ola. Au le o mai le aso mātou te oti ai. Ia mātou au auna i lau ami o tonu. E ala ia Yesu Keriso. O le na maliu mo i mātou le whanau on sana. Le wai ai lunga o mātou ulu. O matala falesa, o mātou ala langa ma le sao loto i lau o fionga pa ia.
Ona o le wha moe moe o e tuina mai a i mātou. O lea mātou te fili ai. E le whaatasi ma tangata. E mātou te fili whaatasi ma loa ngā. A vere nei Sapati. Sapati am whai al toi ta pui whaavai alo lātou soi fua ma la mātou ola au au. Ina ia sa o la mātou wa ai māla malama o mātou wala. Na ia mātou tutu mane lo tutele. Ile aso e te fio mai ai. Mātou te urufale lo lava manuia. Fatu ua le Sauniga ta mā ele ngata o lau wha amanga longa. Fatasi ma lau wha amanianga. E lola wasua wha Yesu o mātou wole. Ma mātou te tano toi nei. Amen.